Esaki ta un ID-zuil, esaki ta un machine pa tuma vingerafdruk y tambe portretnan di detenidonan cu cay cera digital. Dus awor aki nos a pasa di e parti di nan ta yama prome papel cu inkt, anto awor aki nos a digitalisa esaki. Esaki ta echt detenidonan cu ta bay den detencion preventivo, ta pasa den e e ta yega na remarke pa pasa na e e machine akinan. E machine aki ta un machine ku ta muchu mas lié, anto e ta den mes momento e machine ta kontrolá e kalidat tambe di outomátikamente i tambe e ta pas'é direktamente den e machine ku nos ta usa normalmente pa ku e tumamentu di vingerafdruk. Si, e machine, si bo wak e bon, e tin su listanan ku e tin ku yena. Dus bo tin ku yena gegevens di e e detenido. Despues yena na e machine mes ta bisa bo ku bo tin ku pasa over pa e tumamentu di e parti di dacti, e parti di vingerafdruk di e detenido. E machine ta kontrolá e kalidat na momentu ku bo pasa e e e vingerafdruk den e machine. E ta kontrolá tambe ku e dede ku ta usando, so e ta duna bo e e dede ku tin ku bai N'e momentinannan, i si e detenido usa un otro dede por ta pa pa ekibukacion, e mashin ta kontrola esaki ta bisa bo tambe ku esaki no ta e dede ku tin ku bai n'e momentinannan. Ora bo kabi pasa henter e proseso di e dede i tambe bo bo handpalm, bo parti di man, e ta bai over pa tuma potret di e di e detenido. Ora ku bo ta kla ku tur eseinan ku e gegevensnan, e e sistema mes ta traha un Un file completo di e detenido y esaki ta pasa over e ora ey pa nos hinke den un otro sistema cu nos ta tabata haci uso di dje caba, cu ta e AFIX. E onderzoek ta cana un poco mas lie, si. Desde ki dia e a cuminsa cu nele? Dus e ta den proceso caba? Boso ta trahando cu nele caba? Acostuma cu nele caba? Awor aki nos tin un siman cu ne, Ku nan a kaba di instal'é pa nos, anto awor aki nos ta pasando den dje pa nos tambe por familiarisá un tiki mas kuné. Nos kuater kolega ku ta na e birou forensiko ku ta hasi uso di e mashin aki, ku den ku e pensamentu ku den futuro ku nos lo por train the trainer, ku nos por tin mas kolega ku por hasi uso di e mashin aki. Pero pa e momento aki nos kuater kolega so ta hasi uso di e mashin aki. E no ta un uniform nobo pero mirando ku nos ta kai bou di Hulanda, anto e spesialistanan na sierto birounan ta haña e uniform aki bisti. Anto ya ku nos ta spesialistanan di e parti forensiko, anto nos tambe ta bai bisti e uniform aki. Pa un di aprel binidero nos lo bai ta visibel den e uniform aki, ke men na ki momento ku bo nan yama pidi un asistencia pa FO ta na e lugar, lo bai mira nos asina aki bisti.